Hri bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yơh lĕ, ƀiă kơ tơlơi hơdip rĭm phung djuai mơnuih. Laih dơ̆ng ră anai ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ ta dŏ sem lăng ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan. Wơ̆t kơ ană ƀuôn sang Dêga ta pô lĕ ñu dưm tơlơi soh anai tơlơi soh adih. Anŭn met wa ah, kâo mơi phrâo hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao, laih dơ̆ng wơ̆t wa anih lŏn čar Việt Nam sĕ mơ̆ kơ tơlơi ñu hyu prŭng ană ƀuôn sang Dêga ta ră anai ƀuh brơi hăng tơlơi gum gôp, laih dơ̆ng hăng tơlơi pơrơnôm hăng ană ƀuôn sang Dêga ta pô. Yua anŭn yơh tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, yua hơget ñu huĭ pơmă ană ƀuôn sang Dêga ta nao tơlơi gum gôp. Yua ñu mơi ñu rŭng răng pơmă ană plơi pla ta dŏ čar adih, dŏ čar anai, yua ta ñu mă lŏn ala. Anŭn kâo mơi hmâo ƀiă tơlơi video anai, truh hlâo mơi bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang hlâo mơi yơh lĕ ƀiă ruă ruê brơi ană čar kơmar dŏ čang rơmang kơ bruă laih dơ̆ng hăng tơlơi dŏ lu tơlơi rŭng răng, amăng tơlơi hơdip krăp rơmông. Anŭn đa lu tơña ră kơ mơi kơ tơlơi hơdră kơ bruă hăng tơlơi geh gal hiư̆m ƀơi. Yuan ñu ƀu thâo huĭ ôh kơ tơlơi geh gal ană mơnuih. Laih hiư̆m pă kơ tơlơi kơ ñu ngă, đĭ pô anai, pô anai ngă kơtang tui, đĭ pô anai, ta mĭn lĕ Nguyễn Phú Trọng. Djai Nguyễn Phú Trọng tơdu yơh ta mĭn. Ƀu djơ̆ ôh. Kăng djai Nguyễn Phú Trọng lĕ, kăng lu mơnuih ƀing ană ƀiă đĭ hơnai lŏng tô lŏm hơnai ngă kơtang hloh, ană ƀuôn sang Dêga ta. Hrơi Noel kăn brơi nao mơ̆n. Laih dơ̆ng prăp met kơ hrơi dŏ hyu. Hrơi mơñum ƀơ̆ng ƀôdah hăng tơlơi ngă, tơlơi gum gôp kăn brơi lĕ mơ̆n. Yua hiư̆m ƀơi lĕ tơña ră kơ mơi. Yua anŭn met wa ah, truh hlâo mơi bơni abih bang ta ih. Kiăng mơi tơlơi čun ƀiă kơ mơi ƀuh. Anai ñu abih bang ta, ta hmâo kơngal ôh kơ bruă Yuan ngă sat ană čar kơmar ta. Ta ƀuh mơ̆ng hlâo tơlơi. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh laih, ta hmâo kơngal ôh hiư̆m ƀơi, brơi ih thâo krăn. Laih dơ̆ng kơ lŏn ala kơ ih pô, yua hơget Yuan ñu pĭ pet nanao kơ ană ƀuôn sang ta. Yuan ñu prŭng tơlơi hơdip ta ñu kiăng ta đuaĭ, laih dơ̆ng ñu prŭng tơlơi hơdip ta ñu kiăng ta hil, ta pơrŭng kơ ñu, ñu ngă mă krư̆ kơ ta yơh. Mơ̆ng anŭn ñu yua hăng tơlơi găl, ñu mơdjai kơ ană ta, mă tơlơi kơm met wa. Anŭn anai ih ƀuh laih Việt Nam hơnai lĕ mă hmâo 70 čô akŏ mơnuih ƀing tơpul mă bruă ƀu rơgum tơ ñu pô. Yua dah soh tơlơi phiăn. Anŭn anai yua ƀing anai yơh ngă kơ pĭ kơ pet, yua ƀing anai yơh kơp prŏng pơtrŭn bruă kơp yŭ, kơp yŭ ngă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn kơp prŏng pơtrŭn ôh. Anŭn anai lĕ ƀing anai yơh soh. Hmâo ngă ană plơi pla ih ƀuh yơh, ñu tŏng mă tơ ñu pô. Yua anŭn mơi hlâo mơi yơh lĕ brơi ih lăng ƀiă tơlơi video ƀơi lŏn met wa ah, ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi ñu pơngă kơ tơ ñu pô. Bị cho là vi phạm các điều luật, trong đó có 68 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý, gồm hai lãnh đạo chủ chốt của Bộ Chính trị trong năm 2024, vốn chứng kiến những biến động chưa từng có ở thượng tầng chính trị Việt Nam. Thông tin này được Ban Nội chính Trung ương đưa ra tại cuộc họp báo về phòng chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực hôm 31 tháng 12, theo truyền thông trong nước. Phó Ban Nội chính Trung ương Đặng Văn Dũng được VN Express trích lời nói rằng, báo cáo của Ban chỉ đạo cho thấy trong năm 2024, hơn 700 tổ chức đảng và hơn 24.000 đảng viên vi phạm kỷ luật và bị đảng xử lý. Ông Dũng cũng cho biết 68 cán bộ diện Trung ương bị Ban chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Ủy ban Kiểm tra Trung ương. Anai ñu tơlơi anai ta pơkơngal mơ̆n, tơlơi anai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Tơlơi chống tham nhũng ñu lĕ mă mơ̆ng hlâo dih ñu ƀu thâo chống ôh met wa. Laih dơ̆ng hơnai lĕ ñu mă kiăng trục xuất hĭ, laih dơ̆ng đảng viên tơ ñu. Laih dơ̆ng ƀing anai yơh soh hmâo 70 čô anai, mơ̆ng mă ƀing ñu anai soh hăng tơlơi phiăn. Laih mơ̆ng anŭn tơlơi sĭ lŏn ala, laih dơ̆ng hăng tơlơi ngă soh mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi phiăn hiến pháp tơ ñu pô. Anŭn yua dah ră anai lĕ, ñu ƀuh laih, ñu hơdră ñu thâo. Kơnuk kơna kơ ñu pô ƀu kơjăp ôh ƀơi atur kơ mă bruă hăng tơlơi lŏn ala. Yua anŭn hơdră ông Tô Lâm trŭn tŏ mơ̆ng hrơi ñu mơčah đĭ mă mơ̆ng lơ 27 blan 9 hlâo dih truh ră anai. Ñu ka ƀu công khai djăp ôh kơ abih bang bruă ñu kơ trừ ra khỏi đảng, ƀing mă bruă hăng tơlơi ñu iâu công cành. Ƀơi anih mă bruă ƀu rơgum tơ ñu pô. Yua anŭn anai ƀing anŭn yơh prăp met kơ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng kơ tơlơi hrơi ñu kiăng lui. Đa dŏ 30 tuổi đảng laih. Đa 35 đảng laih, 35 tuổi đảng laih. Kơ tơlơi ƀing anai, năm ană ƀiă ñu anai yơh, kiăng tơlơi mơdơ̆ng đĭ kơnuk kơna kiăng ƀu hiam. Laih dơ̆ng lŏm ta hăng anai lĕ ƀing ñu prăp met kiăng kơ tơlơi pơrŭng lŏn čar ñu pô kiăng pơtlưh đảng kơ ñu pô. Anŭn lĕ tơ ñu pô ƀu hmâo mơ̆ tơlơi dưi tơbiă mơ̆ng čar tač rơngiao, ƀing tơkai tơngan ñu ƀing prăk trŭn nao plơi pla ñu ôh. Anŭn tơlơi anai mơi hmâo phrâo anai ôh mơi lĕ hlâo dih laih sui laih. Lu wơ̆t laih kơ ñu ur sat amâo tơlơi thành công ôh. Hơnai tơm ñu kiăng mă, laih dơ̆ng ñu wê ană ƀôn sang ñu ƀu thâo ôh. Mơ̆ng tơpul ñu pô yơh, sơur mơ̆ng anăp. Tơlơi ñu wê ană čar Rama ta ñu wê đôč mơ̆n wă, ană ƀôn sang ta hmâo ur kơ ñu ôh. Yua kơ ană ƀôn sang ur. Ană ƀôn sang ta thâo, rĭm ur kơ ñu mă. Yua dah ană ƀôn sang ta thâo, kơnuk kơna Yuan ƀu tui gưt ôh kơ tơlơi phiăn quốc tế. Tơdah ană ƀôn sang ta kiăng ngă kơnơ̆ng pơtuh pơphao lăm lơ 11, lơ 6 thŭn 2023 dih. Đôč dah tơdah ană ƀôn sang ta triăng ngă. Samơ̆ ană ƀôn sang ta hơnai hmâo lĕ luh hăng tơlơi Yuan plư ñu ôh. Yua dah hơdră ră anai mă tơpul, tŭ mă bruă hăng tơlơi ƀuh laih. Laih dơ̆ng kơ tơlơi tŭm klŭm, arăng giám sát arăng trŭn mă bruă ƀing čar tač rơngiao, mă mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anăp. Kơ arăng trŭn, laih dơ̆ng tui sem lăng, kơ ñu mă bruă tơm pluh čô, ñu dŏ krư̆. Ñit ñu hơnai lĕ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ. Y Vô Nê, Y Pum Bun Yak, laih dơ̆ng Y Krĕč, kiăng pơtlon dơ̆ng, Y Blang Nê, gah kơring Phú Yên. Laih lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Y Jik, sa Y Jik ñu mă krư̆ mơ̆n. Ka ƀu pĕk lĕ ur anai. Laih lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng, ƀing arăng tui sem mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă lĕ. Yua dah tơlơi anăn ƀơi anŭn lĕ anăn rup ƀing tơpul mă bruă ta ƀuh laih. Tui sem, pơ ñu lĕ lĕ. Kơnuk kơna cộng sản ñu lĕ, ƀing mơ̆ ñu krư̆ ƀing anai lĕ ƀu djơ̆ hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi phiăn ôh ñu lĕ soh tơlơi phiăn. Yua dah ƀing anai lĕ soh tơlơi phiăn kơna nhà nước Việt Nam ñu xử lý kiaŏ tui luật pháp Việt Nam. Anŭn yơh arăng kiăng tơlơi tơ ñu kơdih mơ̆ng anai pơ anăp luật pháp Việt Nam hiư̆m pă tơlơi soh tơ ñu. Anŭn tơlơi soh ñu tơm ană ƀôn sang ta hơnai ñu phá hoại chính sách, chia rẽ đoàn kết. Ih ƀuh yơh. Gây rối, phá rối an ninh. Anŭn lĕ phá rối an ninh anŭn ta tui sem lăng ih, tui ñu lĕ ană ƀôn sang Dêga ta hlâo dih. Ñu yap khủng bố. Nguyên nhân lý do tơlơi khủng bố pă biă. Ih ƀuh. Tơ ñu yap khủng bố. Yua anŭn hơnai lĕ tổ chức nhân quyền thế giới anŭn lĕ arăng trŭn kơ sem lăng. Ta thâo tổ chức nhân quyền anŭn lĕ cộng sản ñu lợi dụng laih. Samơ̆ tơlơi ñu lợi dụng anŭn lĕ ñu ƀu găl ôh ƀơi anăp mă bruă ƀôn gŭm. Anŭn yơh tŏ mơ̆ng hrơi anai yơh arăng mơdah đĭ kơ ƀô̆ mơta tơlơi ƀlŏr kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu dưi mŭt tơma hăng mă bruă hăng tơlơi kơ găl ôh. Laih dơ̆ng arăng kiăng mơtlưh mơnơ̆ng mơnuă ñu, ñu kiăng wai prăk čar tač rơngiao. UNICEF, Hội Chữ thập đỏ, ñu arăng ñu kiăng wai prăk hơnai arăng ngưng ƀu brơi ñu mă prăk laih dơ̆ng mơ̆n prăk tơ ñu čar tač rơngiao, laih kiăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng đầu tư anai dih ôh. Anŭn hơnai ñu quay ngược kơ Trung Quốc, Trung Quốc đầu tư jơlan cao tốc mă mơ̆ng Hà Nội truh kơ Tây Nam, kơ anih Tây Nguyên Trung Phần. Anŭn ñu kiăng rơkâo prăk anŭn ƀu djŏp ôh, jing arăng ƀu djru ôh, jing arăng lĕ kơ pih pang tơlơi anai lĕ djru lu laih, laih dơ̆ng Việt Nam ñu ka ƀu hmâo ôh tơlơi ký kết hăng arăng. Kơ tơlơi luật mơ̆ng anŭn ƀu hmâo ôh, yua dah tơlơi vay vốn chi nhánh anŭn lĕ UNICEF mơ̆ng Hội Chữ thập đỏ anŭn lĕ pih pang toàn cầu anŭn lĕ arăng tui mă. Lĕ arăng mă lĕ hiư̆m pă, lŏn čar anŭn ñu khŏm thực thi kơ bộ luật thông tin. Chủ yếu ñu tơlơi bộ luật thông tin anai yơh, kơ tơlơi sĭ mlĕ ngoại giao đĭ piar. Pơ Việt Nam ñu hơngah hĭ kơ tơlơi anŭn, ñu kiăng mă kơnăm arăng kơ tơlơi đầu tư tơ ñu đôč. Samơ̆ tơlơi anŭn yơh arăng hơngah mơ̆n tơ ñu. Arăng ƀu kiăng đôč. Ƀu brơi ñu mă ñu kơnăm arăng kiăng tơlơi mŭt tơma anai rai. Anŭn lĕ tơlơi cơ hội Việt Nam chỉ duy nhất 2024. Kơčŏk anai 2025 anai pih. Tơdah ñu ƀu thực thi ôh kơ bộ luật chiến lược thương mại, kinh tế, chính trị. Tơlơi anŭn Việt Nam thiệt thòi, ƀu hmâo tơlơi đĭ kơnưl ƀơi mă bruă ƀu tơgŭm ôh. Laih dơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ tơ ñu, ƀu năng ôh tơlơi mŭt tơma dram gơnam ñu nao čar arăng. Anŭn hơnai ñu ƀuh lĕ arăng hơngah tơ ñu hiư̆m pă, ñu hil tăm ană ƀôn sang Dêga ta kiăng pơmŭt pih pang tơ ñu. Laih tơ mơ̆ng anŭn ñu gai pih ană ƀôn sang Dêga ta nao sa jơlan đôč. Nao sa jơlan anŭn kah ñu mă dân số, ñu mơdah, anai ƀuh yơh, mơnuih dân tộc Tây Nguyên Trung Phần ñu lĕ mŭt hmâo hmei mơ̆, kiăng tŭ jum hmei mă sa lĕ. Yua anŭn arăng lĕ tơdah ih lĕ ƀing ta arăng tŭ jum laih, ih brơi yơh kơ hmei trŭn. Tổ chức nhân quyền kiăng trŭn. Anŭn ñu lĕ tơlơi trŭn, hmei ka ƀu thâo lĕ hlâo ôh yua ƀôdah hmei khŏm hmâo tơlơi phiăn, lŏn čar pô khŏm hmâo tơlơi phiăn kiăng tơ wê. Pơ tơdah wê či ƀai lĕ tự do thông, tự do qua lại lĕ. Pơ chính ƀing phŭn bruă tăm ñu kiăng sem lăng mŭt tơma hrăm ñu, sem ñu lĕ lĕ ƀu brơi. Yua anŭn tơlơi ƀu brơi anŭn arăng thâo laih, tơm hră anăn arăng pơĭt kơ tơpul mă bruă ñu, đại biểu kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu lĕ tơlơi ƀing anai lĕ ƀu djơ̆ ôh, ƀing anai yua soh tơlơi phiăn ñu. Anŭn arăng lĕ brơi soh tơlơi phiăn ñu, brơi ih pơdah ñu soh Hăng hơget ñu ngă. Yua dah mơ̆ng anŭn mơ̆ arăng kŏp kŏp thăng tin pơ rơngiao lĕ. Tơlơi ƀing anai lĕ jing Y Krĕč, yua tơlơi đaŏ. Y Vô anai, yua tơlơi đaŏ mơ̆n. Lĕ Y Blang, yua tơlơi đaŏ mơ̆n. Y Pô Môn Dạ, yua tơlơi đaŏ mơ̆n. Y Jik anai, hăng sa Y Nik, Y Jik anai lĕ, yua tơlơi đaŏ mơ̆n. Lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Tơlơi đaŏ sa đôč. Samơ̆ hiư̆m pă ñu lĕ ƀing anai dŏ soh tơlơi phiăn ñu. Yua anŭn arăng chất vấn tơ ñu, ñu thâo lĕ kơ lĕ arăng. Anŭn mông anai thâo bơni abih bang met wa ih ƀôn sang hlăm čih mông laih, rơkâo khăp pap abih bang ih sem lăng. Biă mă ih mơguah anai met wa ah mơi mơđung, samơ̆ mơi tŭm tlam, mơguah anai mơi kŭn bruă hăng tơlơi mă bruă mơkăn. Bơni ƀôn sang khăp ing Jrai New Free, hăng ta ƀă anih ta ƀă blai. Rơkâo ih bình luận pơgŭ, dah mơi mŭk, dah ƀing ih mŭk mơi hiăp ta pơtŭm nŭm. Laih rơkâo ih mơ̆ kah pha pơlŭm mơnuih thâo tơlơi pơhing anai, Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ing.